Fitur ini membantu mesin mendeteksi uang palsu. Dengan mode ini, cukup masukkan uang, mesin langsung menghitung otomatis tanpa perlu tekan start. Fitur ini dapat menampilkan total nilai uang yang dihitung, bukan hanya jumlah lembar. Mode ini dapat membantu menjumlahkan hasil hitung dari beberapa kali penghitungan. Fitur ini dapat membantu set target jumlah lembar uang yang akan dihitung. Nah, jika batch disetel ke 20, mesin akan otomatis menghitung dan berhenti setiap mencapai 20 lembar uang. Dan untuk fitur terakhir, selain rupiah, mesin ini juga dapat menghitung mata uang USD dan euro.